9 Wednesday 100. Ano, Beng? Nag-agree sila, Beng? Sasabihin pa lang, Col. Ito, sabihin ko pa lang. Wala Kukunin ako daw, nakatagos na live. wala. Kukunin na Ako na, Supremacy. kaya ko na yan. Sige. Hindi mo nasabi. Huwag ka na sumakop. Boss, baka may mga tagos na live pa. Off na lang muna. 3 AM pagpalo po ng 300 mamaya, iwa 1% ko yung tax. Mag-RP na kayo ng mga tackle nyo, pang pa-level nyo, pang war nyo. Kahit 2 tao naman no, kaya yung pakisayuan nyo na lang kung sinigising ng 300 AM. 10 minutes lang ho yung oras nun. Ibabalik ko na ho ng 30 minutes yun. Every 10 minutes kasi pwedeng baguhin yung tax. Basta ikaw ang holder. So gagawin ko 1% ng 300 AM. Mag-repatso tayong lahat. Nasabihan ko na rin yung mga tropang SG. So yun lang naman. Tapos boss, CW. Sabi ko na sa kanila yung Beng na yung medal ng CW. Para nagkaka-medal din yung Sopre habang event lang naman. Sabi ko, tagi-100 na nga mga medal sa inventory nila eh. Goods lang sa kanila yun, nakapokus sa MMR yan. Tingin kami medal boss ha. Thank you. Sige na, Beng, ikaw na. Hindi ma-adjust yung oras, Col. 3 AM. Shadow. Late Kasi harapan nga ng tulog ng tao yun. Yun nga yung purpose para walang makadamay na kalaban eh. Bahala. Yung nag-volunteer si Deweng, PM niya daw kahit isang buong guild, re-repats niya. Oo. May 1BC pa po, Beng. Mayaman. Beng, Sige, tingnan mo. Sige, mag-repass ako ng ano. Beng, tingnan mo, Beng. Ano ka po? PT check ka. Max, ang loob. Okay na ata itong live. Laro daw ko din niya, wag daw din. Bigay ang hilig. Ano eh. Sino ba? 480. Nag-recon na ba ako? Recon na. Bigay nyo ang hilig. Nung prime, netero na dyan ka. Hindi na ako nagdo-dual, naka-discord eh. Uy, 57 na pala. Pasok ka DC boss. Wala pa akong city. Saka na, yan na naman si Boss Mike. Si Prime na naman ang iintindihan. 5 minutes na naman tayo niyan. Wala. RG Yarn? Wala, bago kasi newbie talaga eh. 0-0 yung kanya eh. Wala ako. Sarang siksaran. Ran. Ito lang. Walang pala sync ito. Hindi ko pa Ano ako. gaganyan niya? Ako na. Ikaw lang ang... Tong Roms, hindi naman nakatagos yun eh. Naka yung 3 AM natin. Nice one. Uy, sino doon may slot PT? Ron, ayun na yung sali mo, Ron. Sali ako ron. Huwag ka na, uy. Okay, nakabenta ako solo leveling 95M. Uy, Oh, lul. Auto paldo. Titek, doon ka muna sa ibang party. Oh, lul. Pag uupo ka dito, pag pupunta ka dito sa bahay, high chair talaga kita. Ayun na 40M. Bobo ka ba? Ano ba sabi? Alam ko, Rios, Mr. Chuck Rios. Sinong Bin? Nandyan si Kat, yung FS niya. Ay, gago, party pala ako. Sa party na pala ako, si Calypso pala. Ito nabahan ako doy. Paano expert ako sila? Sorry. Ano ba? Hindi tayo na. Kinobohon daw siya. Bakit kasi nandito si Meggy? Bobo Yarn? Kaya ako, hindi ko rin alam ba't nandito si Meggy. Buti dito si Meggy ay naalagaan kasi Uwi na yan eh. Uwi na yan. Uwi na. Kaya mo na. Uwi na yan eh. sila alagaan ka dito ni. Baka yung sapatos ko, mapornado pa. Titek, wag mo na eh. Yung keyboard ko mawawala pa eh. Wala naman, di na maabot ng kamay mo yun eh. Atayin ko rin yung sapatos ko pala dan. Sapatos ko din, nandyan boy. Legit ba? Lahat tayo may sapatos sa kanya? Oo doy, magkakabuka tayo doy. Pick mo ako? Siyempre, Oo, joke tagal lang. mo. Tagal mo kasi. Sakto yung chat ko. Hindi ka nakikinig. Wala nang saling iba. Puta ka lang ito mga to.
Batlong palunan. Oo nga eh. Susubukan kayo ah. Tara, mid tayo. Mid. Pasok mid. Tang ina mo, namatay. Pasok mid. Hindi ka ba, boss? Sabi. Pwede pa wait yan. Wala pa naman tatakbo eh. Chill lang ha, chill lang. Dito lang muna. Wait lang po. Ayan na, supre. Ready. 1, up. 2, up. 3, up. Ina mo. 4, up. 5, up. 6, Kali agad up. tayo dun, Ken. Unang patay ni Meggy. Bigilangin natin. Parait tayo lahat. Parait. Right. Go, right. Wala. Baba ka agad. Habol na lang. Long. Putang ina mo. Nice one. Saan party ko? Left, push. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Okay, 5, ano ako? up. Ubus pa. 8, 7, NYPD. 6, 5, 4, 3, Toko. 2, 1. Laban na. 1, up. Naka-BA. 2, up. Okay, BA. 4, up. Ina 5, mo. up. Wala yung skill. Up. 7, up. BA. Compress ka agad gitna. Palayan. Ito pa. Ready lang. Pabulin nyo dito, gang. Huwag nyo mabulin masyado. Ready. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Push mid. Right. Angat na lahat, ha. Agad gago takbo. 1, up. 2, up. Up. 3, 2, 1. Tara, baba ulit. Bilis. Ito pala. 1, up. 2, up. Sorry. 3, up. 4, up. 5, up. Atras na. R1 na lang tayo. R1 na lang muna. Wait lang tayo, R1. R1 lang muna. Ay, passing. Pasok ka. Ready. 1, up. Tang ina mo, nag-loop. Makatay ka pa. 3, up. 4, up. Malaya. 5, up. Okay, laban lang. Saan kayo, Pops? Ibang R lang. R. Dito. Ready. R1. Compress. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara, baba. Mid. Wala. Ito. Mid. Angat. 1, up. 2, up. 3, 2, 1. Tara, baba na ulit. Pa-L1 na. L1. Push. Angat. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. 8, up. 9, up. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. Nice one. 1, up. 2, up. Nice one. 3, up. Rinse kayo ngayon. Up. Pwede ko lang. 5, up. Up. Ay, di yung puta. Ay, di yan. Ready. L1. Compress. Ready. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1. Up. 2, up. 3, up. Nice one. 3, up. 4, up. 4, up. 5, up. 3, 2, 1. Tara, baba tayo. Ito daw. 1, up. 2, up. 3, up. Upos pa. 4, Nice one up. ng earn. 5, up. Atras na. L1 na tayo. L1 na. L1 lang, no? Wait lang ka. Isang Meron AMS. ko, ready. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Happy birthday, Clark. Hanap na lahat. Birthday, Boss Mike. 1, up. 2, up. Sa R. 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Okay, laban lang. 1, up. 2, up. Papatayin po. 3, up. 4, up. Bulik pa, nasa kagda, no? Laban lang right. Pasok lang. Pasok lang right. 8, 7. Laban lang po. Right. Ready tayo. MH Search, tayo. nakapas 5, na yung search, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Push na mid. Angat mid. 1, up. 2, up. 3, up. 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, Pizzo, up, azul. 8, Ayun yun, up. sa baba. O, compress tayo gitna. Dali, compress. MH tayo. Ayan na, supre. Supre. Ready. Compress lang. Ready. 3, 2, 1. Tara, push tayo baba. Baba. Pa-right. Clashing right. Dali. 1, up. 2, up. Angat na. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Laban na. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. French na kayo. Pasok lang right. Laban pa yan. One, up, 2, up, 3, up. Laban pa, marami pa, sobrang Gate. dami pa. Meron pa sa PL. Sobrang dami pa. Pasa daw PL, sino yun? 8, 7, 6, 5, 4, ayun na, 6, 1, up, patay ako. 3, up, 4, up, paubos ako, ready. MS nyo, may MS ka? Yung sigpa ng SG, oh. Si Peaches, kukuha mo si Peaches. Wala naman. Sige na, baba na. Palip. Left. Push na left. Push na left. Push na left. Angat left sa may loob, sa may box po. Sobrang dami sa box. Ubus pa. Compress kita, ready. Dali. Damage tayo. 3, 2, 1, tara baba. Mid, wala pa, nasa loob pa. Laser muna, paubos muna ako. Mid 8, 7, mid tayo angat tayo paubos muna ako. Yan, malaya. 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 6, up, 7, up. Mid tayo, angat tayo mid Hoy, angat mid, mga nabuhay dyan. Angat. Mid malaya, natapak. Tumapak sa akin. Angat mid. Angat mid po, Mid, supre. Angat mid, ito pa, numero pa, 8, Numero. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, pwede na lahat. 1, up, 3, up, 4, up, 5, up. Tangina mo, nakasin naman. Laban lang. Pasok lang dito. Pasok lang mid. May miss ka ron? May miss mo? 5, 4, 3, 2, 1. Tara, palip tayo. Left. Ayan o, lower left. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, Ang ilang up. iyo yun. Angat left. Angat. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Angat tayo lahat. Left. Angat left muna. Hati tayo, marami namatay. Dali. Angat left. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Health pa. 1, up. 2, up. 3, up. Baba na kayo dyan Baba na. Mid clashing. Push na mid. Push. Angat na lahat. Kaliwat kanan lang yan. Portal pa. Chopper. Pangat. O, malaya daw. Gate. 1, up. 2, up. 3, up.
4 up, 5 up, up. O, compress gitna. Uy, bakit bumaba? Mid. Nagdan. Compress ulit. Image tayo, ready. 3, 2, 1. Ayan na, right tayo. Tara, push right. 1 up. This one, over. Right. Angat right. 8, 7, 6, 5. Sino ito mga to? 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1 up. 2 up. 3, 2, 1. Baba na lahat. Baba na. Mid, left. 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 Angat. Okay, banat. Sarap. Shit. Okay, Ron. Boss mo. Ano yan? Left. Angat pa. Ito pa, supremacy. Ay, ano pa? Numero. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Laban lang ha. NS gate. NS pa. 1 up. O, compress na gitna. Taga pa kayo mga yun. Ready, image tayo. 3, 2, 1, tara baba. Mid, Camera, angat. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Pasok. Laban pa. Mid lang, ito pa, may sync pa. X-ray ba yun? NS, NS N1, pa. baba. Wag. Sige nyo pa ako, mga pangit. Parait na lahat. Go. Go na right. Pa right. Arto yun. Angat kayo. Arto po, dami pa sa arto. 1 up, 2 up, Tayo pa sa kita, 4 up. Madami pa, sobrang dami pa dito, gang. Pasok lang. Walang araw. Pasok lang dito ha, pasok lang. Aray, sakit. Imish ka, Day. Aray ko. Nice one, Meggy. Laban lang. Gago. Tang ina mo, kinilip ko pa kasi. Ito pa, NYPD, gate. Laban. Hanap. Ready. Pasok lang, Ar. Pasok lang right. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Mid, angat. Banat. 2 up. Banat pa, mid. Portal pa. 3, 2, 1. Tara, palip na tayo, gang. Left na lahat. Left na. Ang dami namatay dun, no. Left na. Banat. 1 up. 2 up. 3 up. Red arrow. Nice one. 8, 7, 6, 5, 4, 3, Minto. 3, 2, 1. Nice one, minto. Balat na. 1 up. 2 up. 3 up. Okay na, gumalaw na. 4 up. 5 up. Pasok lang left. Atin mo na saglit. Wala mo na mga madali, gang. Chill lang. Naglaglat. Ayan o. Supre. 1 up. Gate. 2 up. 4 up. 5 up. 6 up. Balat pa. Megi. Well to sing. Job si Megi. Hindi mag-effort. NS ano ba? Baba na. Tara, mid tayo, mid. Angat Mid, mid last tayo, ready. 3, 2, 1, mid. Tara, angat. Kaliwat ka Ako, na pinasok yan. ikaw, 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Baba na agad. Wala nang kalaban, gang. Palit na tayo. Right na tayo, right. Go right. Go.
Right, angat kayo, right, angat kayo, right, angat. Ina mo doon ako ngayon. Butong sink na to. Ina, tinitira. Ay, sutag. Galing ni Rose ah. Pasok right ha, pasok right. Right muna, marami pa kalaban gang, marami pa, sobrang dami pa. Nag-revive sila. Ready lang, right muna. Emish tayo, ready, Yes, 3, 2, 1, tara, babana. Mid, marami mid. Numero, hitable na. Sobrang dami mid. 1 up, 2 up, 4 up, 5 up, 6 up. Banat pa. 1 up, 2 up, 3 up. Oh, mid lang muna saglit. Emish mo ron. Emish tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara. Flashing. Go. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Laban lang. Exo, nasa L1. Laban lang dito. Laban lang left. O, compress tayo. Ready. Emish tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba na. Mga nahuli. Sige, bitaw. Ito, gawin parwan. Mid. Angat tayo mid. Okay naman. Angat mid. Angat. Maliliguran na kayo. Angat mid muna. Ready tayo mid. Emish tayo. 3, 2, 1. Tara pa. Right. Ay, palep. Sorry, palep. Singto. Sige, patay nyo. 1 up. 2 up. Tagos din kami. Yan. Tagusan ako. Aray ko. Pangat lep. Sobrang dami Si dito. Ami. 1 up. Sabay. 2 up. Pas pala. 3 up. Mangat, namamatay na Pasok tayo. lang eh. Si May. Si Buda, pinapatay ako, kinupo ako. Ay, sorry. Hermes. Ano mo, boss Mike? Lahat na lang nilanggit. Ay, sorry. Yeah. Ano para makita nila? Matutuwa nila. Diablo ka. Marunong mag-computer yan. Bulag yarn. Ayun na, banat. 1 up, 2 up. Wala yan pa. 3 up. 4 up. Ano mag-right click? Lagi Hindi siya hindi kapag-swing. kasi nila nakikita na bypass. Baka lang din na makita. Ready. Emish tayo. Ano, gate. 1 up, 2 up, 3 up. Puta. Pasok lang. Ready. Emish tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. Wala ka ron? L2 sync ha? Ayan na. Baba na 1 kayo. up, 2 up, Sarap 3 ba? up. Right. Angat na right. 1 up, 2 up, Ang inablink talaga to. 4 up, 5 up, 6 up. Laban pa. Ito ka nurse ron ha. Pasok ka dito, Ray. Right. Ay, wag na pala. Ay. 1 up, 2 up, 3 up. Pasok right. Angat kayo gang. Pag hindi kayo mga paliliguran tayo ng mga Tungan. Emish tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara, push. Let's go. Ate ko malaki. Mabuta kayo 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Palep.
Palep muna, angat tayo left lahat ha, angat tayo left, maliliguran na kayo ng supremacy, angat lahat. Angat lahat. Oh, hindi na ko patay ako. Left. Suprepa, baba ha, suprepa baba. Hindi nyo umangat, angat kayo left, angat. Ano ba? Ano na tayo mo? Sige, chow ka, Beng, ah. Hindi mo, nasa gitna. Oh. Okay na nila, bumaba sila. Oh. Ay, ko. Ito, left po, NS oh, ready. Wala akong MH, Day. Balatan nyo na lang, ewan ko ba't ka bumababa kasi. Pasokal. Ba, supremacy, left to. Hindi right. Pasokal. Inyos ko to. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Balat na, 1 up, 2 up, 3 up. Wala sila sa lib. Ako na salit kami. Left. Crow. Patay. Pachi. Job, sige. Ito. Wala. Left lang muna, wala muna mababa. Chill lang tayo, chill. Ready, MH tayo, 3, 2, 1, tara baba. Sayang, supremacy, baba kasi ng baba. Warap, mid, angat. Oh, baba na ha, palip tayo ha, ready, 3, 2, 1, tara, left. Ano, supre, oh, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Banat May buhay pa si Jay. Banat pa, 3, 2, 1, tara, pa-right tayo, right na, right. Pasok right na matay. Angat right. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Pasok lang, Right. pasok lang right. Pasok lang right. Bakit ako, ba't nasa gitna kasi ako? Ano ko? Sorry ko. Pasok lang right ha, banat pa Ano dyan. ba sa mid? Ano sa banat gitna? pa. Oh. Right. Sa bilog. Pasok right. Namubos, Mike! Pait! NS. Pasok lang ha, pasok lang right. Nagaan din sila oh. Anong Hindi kukulit naman nyo? makakarami. Banat lang. Tutok na lang sa gitna. May pumasok pa? Wala na, ready. Wala. 3, 2, 1, miss tayo, baba. Kita yung poll 1, 2, 3. Oh. Mid, NS. Gabal ko ng earth. Paubos mo na mid oh, paubos mo na mid. Ayun na, wala. Ako, bibit. Banat, 1 up, 2 up, 3 up, 3, 2, 1, tara, left na. Run, MH mo ako. Ay, so, hindi ako hard. Left. Seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Banat na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Compress kit na. Ito pa, pumasok ko. 8, 7, 6, 5, Sige, dikit para mabihin. 3, 2, 1. Banat na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. 3, 2, 1. Tara, babay Enes, na yan, baba. Enes. Tara, babay na yan. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, Naglalag 6 up, 7 up, 8 up. Pamid, wala. Right na lahat. Right na. Pasok right na matay. Pasok right. Kita na. Pasok lang ha, pasok lang. Wala pa. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, gang.
One up, two up. Pre, bilog. Laban lang. Itabol na. Pasok lang dito. Kaya mo ako din. Okay, Boss Mark, banata mo. Yun na. Kakabuhay ko lang eh. Patay ulit. Nakuha ko din. Oh, gago ka. Na naglalag. Aray ko. Pasok lang rin tayo pa supremacy, oh. Pasok, supre. Umalis kayo dyan. Para ma-BA. Ayan na, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up. Banat pa. NS po. 1 up, 2 up, 3 up. Laban pa. Pasok lang right. Pumasok pa Malaya tayo. sin pumasok. 8, NIBD pumasok. 7, 6, 5, 4, Tayo City. 3, 2, 1. Pwede na, MLPD. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up. Tangina mo, J1 ako. O, compress na gitna. Yung ano, sing. Papatay nga. Papatay. Nice one. Compress one. gitna na, MH na tayo, ready. 3, 2, 1, MH na, baba na. Ayan na, supre mo na, wala mo na. Babayin nyo na, supre. Pamid. Meron mid. Meron NYPD. Meron mid, 5, NYPD. 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, gang. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Laban pa. Pumasok, malaya sin. Malaya. Press na kita, party. Iba't pa yung Buda. Oh. Ready. Crazy. Gagi! Kasi ano sila, Jump to ka. Ready, compress tayo. MH tayo. 3, 2, 1. Palit na. Go. Left. Tai Chi Wade na. Left. Angat left. 1 up, 2 up. Ang ina mo. Gamay pa ako dun. Naglalag ako. Sorry Ron, sasali ulit ako. Angat left. Left muna tayo. Sige lang. Left. Compress. Ayan o, malaya. Ready. Baba. 3, 2, 1. MH. Tara, baba. Tangina mo, NS. Sayang. Baba na. Pamid. Wala. El! Right. Ikaw, Dennis ha? Yeah, takbo lang. Wala. Baba na ulit. Wala na diyan. Makasalubong niyo, Enes ha? Ito Ayun pala. o, ito baba o. 1 up, 2 up, 3 up. Angat tayo. Left. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Ang talisman ron. Ito yung talisman. Ito pa. Angat na. Baba na. Ito na oh. 1 up, 2 up. Uy, yung mga nasa baba. Ayun. Saan. Nasa kita. NS, pa. Baba pa. Baba ng mid. 1 up, 2 up. Baba ng mid, gang. Yung judge, nakapihin na. Sushi. Ang ina mo na. Okay, so ano, malaya na sa Malaya. baba. Pasok right na matay. Right. Okay. Right. Pasok right na matay, ha. Malaya. Pasok right na matay. Right. Basta yun. Pasok right. Nice one.
Okay, banat lang, banat lang, banat lang, banat lang, banat lang, banat lang. Tinatawag kita. Ay, gago. Kaya kasi. Ay, ko pala yung PL. Si Crow Crow. Ay, mga Oo, bebe. oo. Sino? Wow, Lutan nyo, lutan nyo. 8, 7, Nice one. 5. 8, 7, 6, 5. Numero, pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, Busog 5 City. up. Okay, banat lang, banat lang, banat lang. Log. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara ba yan? Pamid, mid, meron pa mid. Mid, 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 angat. 1 up, 2 up, 3 up, 3 up, 4 up, 5 up, 3, 2, 1. Tara, palip na. Left, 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 left. Pasok left po. Okay nyo, pasok nyo. Go, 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 go. Angat, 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 angat. Okay, sumuran. Pasok lang left, pasok lang left pa, pasok lang left. Left, left, left pa, left pa, left pa. Marami pa left, marami pa. Sobrang dami pa. Left, pa right. Pay lang oh. Pasok El, pasok El. Compress kita, compress kita. Pasok El. I-convoice mo nga ako yan. Diablo ka. Nawawala ako sa command eh. Ay, sorry na, sorry na, sorry. Mid, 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 mid. Angat tayo mid. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na, NS. 1 up, 2 up. Lakingar, lakingar. Ano ni Mickey? Oh, Pare, ano? Lakingar. Masipod. Mid muna, mid muna, mid muna. Huwag muna mag-right, gang. Marami na nahuli, oh. Ready tayo, ready tayo. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, pasyo tayo right, tara. miss ka na egg. Angat right, angat right, angat right, angat, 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 angat. Ay, putang ito mo. Log. Angat tayo, angat tayo, angat tayo, angat lahat, angat lahat. Aryan yan, oh. Turo Rushi, oh. R. Marami sa lip, ah. Sige lang, kuya ko. Sige ko na, paano pa kami dito sa red. Sabi. Ready, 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 ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Push na tayo left, push na left, push na left, push na left. Ay, ang... Putang ina. Banat pa left pa, banat pa left. So may L2 side pa. Yung mga sink, ah. Nasa gilid mo, L2 side, L2 side ha, L2 side box, marami. L2 side box. L1 na tayo, L1 na, L1. Ready, MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, baba na. Go. Mid, angat mid. 1 up, 2 up, 3 up. Banat pa. Sobrang dami pa. 3, 2, 1, pa. Agdan pa. Right na tayo, right na. Go, right. Pang yan. Eh, laban lang. Sino ba yung kahit sa tayo pumunta, laging na pa ah. MH tayo doy. May MH Ron? 5, 4, 3, 2, 1, tara baba. Pwede ka na. Pain, marami. Papak na ito. Okay, nasa left kami. Angat.
Angat, supremacy pa. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up, 7 up. Angat. Umangat po kayo. Pasok left na matay. Pasok left. Left. Compress tayo left. 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. May na ako ron. Mid. Angat mid. Marami mid. 2 up. Pwede na. Lahat. 1 up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Kamay na bakal. Laban lang. Compress gitna. And na, ready ha? 3, 2, 1. Tara, baba na. Right. Angat right. Angat. May miss siya ron. Meron. Tigo. 3, 2, 1. Tara, baba. Mid. Ayan o, mid o. Angat tayo ha. 5, 4, 3, 2, 1. Angat. 1 up, 2 up, 3 up. Angat po. Nasa likod na ano. Okay na ina pala. Ready, mid. Close. Makro ko, ito po. Ready, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba, palip. Titing ako. Left, angat. 1 up, 2 up, 3 up. Angat pa. Compress. 3, 2, 1. Para, baba. Walang mid. NS lang. Right na. Angat pa tayo, right. Angat na. 8, 7, 6, 5. Yung box ha. 4, 3, 2, 1. Pwede na box. 1 up, 2 up, 3 up. Putang ina mo. Putang ina mo. Nasa likod ko. Job to. Namatay ako. Stock up ako doon. Tarantado. Laban lang right. Pre, ako mga Epa, supre. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Laban lang dito ha, laban lang. Compress. Epa, numero. 1 up, 2 up, 3 up. Sige. Lumaban. Pasok lang right. Revive. Huwag niyo muna bulin. Pasok right. MS tayo ha. 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. Ay, ito pala. Wakit na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Ayan pa. May sync pa. Laser. 1 up. Laban lang. Mid. Wala mid. Sync lang to. Tara, left na tayo. Left na. Left. Angat left.
Angat 8, 7, 5, na. 2, 1, trap. Pasok lang left, pasok lang left, pasok lang left. Yung sink nga sa gilid oh. Oh, patay na si Skororoshi, nakabay na yan. Last one. Compress kita. Damage ka ron. Gen. 3, 2, 1, tara baba. Kalaban. Sa right, flashing right. Okay, ubusin mo ng mid. Nabawasan pa tayo mid. Oh, tara, right na tayo. Right na. Wala to yung nang iwo. Pwede diretso ka lang, Ken. Laban lang right. Pwede kayo mag-arc to side, labanan nyo. Yan, gitna. Laban pa. Marami pa right. Balat lang. Yan na, supre. 1 up, 2 up, 3 up. May miss kayo ready. 3, 2, 1, tara baba na, parait. Ay, pamid. Angat mid. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Easy na naman. Ready, mid tayo. Sa may gitna. Miss tayo, dali. Ako tag. 8, 7, ito pala supre. 5, 4, 3, 2, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Laban lang po. Ready. Compress kita. Image tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Pa left. Nagtao. Oh, right na. Ay, ito naman. Left. Angat tayo lahat. Angat left. Pwede na to ha. 1, up, 2, up, 3, up. Sakit talaga yun. DI yun. Dalag na ako. Visit. Balik. Left. Bakit? Pasok left. Sabihin naman. Pasok left po. Yung 5, Kururushi, may BA. Nice one. Prince. Baka na namang image siya. Left pa. Meron pa. Sobrang dami pa sa left. Wala ako ni isang buffs. Kahit yun. Papay may marto. Pasok left. Image ko ron. Ako na. Tara, baba. Tara, mid right. Mid.
Mid. Meron pa, Enes, oh. Paubos mo na ako, Enes. No? Mid muna. Emish mo ron. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba, right. Right. Angat, right. Ready. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Image mo tag. Ayun na, 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Mid malaya. Mid, we left. Left muna tayo. Maraming left. Ang ino, di ako makalabas kung dito yan. Yun dun. Maraming left. Bakit ang malaya? Hindi ako pre. Marami pa, sobrang dami pa. No, huwag mo sipulitin. Gamit ka. Enes, gate. Laban left. Epos. Pasman left. Pasok pre, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up, 5 up, 6 up. Laban lang, left. Pagkaan niya, oh. Pasok lang po. Compress kit na, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. Mid. Angat mid lahat. 3, 2, 1. Pwede na. 1 up, 2 up, 3 up. Banat pa. Hindi na kami yan pre. Pasok mid. Compress ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Pa right. Wala. Oh, left na. Angat na. L2, clashing, dali. Baba na L2, baba na L1, baba. Ito pa, NS ha, ready. NS, pwede na to eh. Compress lang L1. Compress. Damage tayo, wala na tayo damage. 3, 2, 1, tara baba na. Go. Mid. Nasa right kayo? Marami mid gang. Ayan, napatay na kayo. Auto. Sariling ano eh. Uy! Hindi na mabaw. Lucky image ko taga. Putang ina, cancel lagi. Bogi, wala ko lang ang spirit. Ready, image tayo. 5, 4, 3, right na. Right, angat. Bakbakin yan. Naureso. May resoran. Wala na wala akong spirit.
Pasok to eh, pasok to eh. Numero ah. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na doy. Meron pa. 3, 2, 1. Tara. Baba. Baba. Pamid. Wala mid, wala mid. Left. Ito, lower left oh. Dami oh. Nakatanga. 1 up, 2 up, 3 up. Angat. Putang ina mo ka. Ayop ka yung sink. Ito. Yan pa, marami pang makalaban dito ah. Okay, banat lang, yan pa. Ready, 3, 2, 1, tara. Ito ba, L2, 1 up. Kulong. Sino pa pwede dito? Infinity. Estro. Sa left kami doy ha, left kami, left. Gago ka. Iba na bitaw ko. Pinatapin na Alex. Damage ako taga. Yan pa, Enes, 1 up. Hanggang. Baba na lahat. Tawin na, swerte. Hindi ako din. Diretso rin ako. Try. Wala na Emi. Try. Pasok right. Lagi nasa atin si Luga. Compress kit na. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba na. Go. NS. 1 up, 2 up, 3 up, 4 up. Long emission. Over. Tayo, Pops Beng. Left. Nasa left na kami. Sorry. Tumulong nyo na sa atin din ko. Ano mo, pagay ka tuloy kay Bruce. Babay nyo na. May image ka ron? Gamit na ko. Wala naman. Rekta. Angat. Ligat. Baba na tayo ha, baba na lahat. Baba na. Huwag nyo nang pasunod. Ano, patay na tayo lahat. Siya na pasunod. Laban lang dito. Preso.
Dapat ng mid. Ayun po, emphasis ko. One up. Nice 2, nice 3. Ito pa, meron pa. Marami pa sync. Tayo na naman. Compress mid, MH tayo, dali. Babala. Parait lahat, parait. Right, sobrang dami niyan, right, sobrang dami ng right. Right, angat tayo, filter tayo dyan sa baba. Angat geng, R2 pa. Nandiyan pa ba yung numero? Wala na. Oh, compress, dali, compress. Posing ko. Ay, MH, 3, 2, 1, tara, baba na, huwag yung bigyan ng kalaban yan. Subido. 3 minutes na lang kayo. Ilan? 3 minutes. Grabe, speed up. Nice one. Left. 3 minutes na lang pala. Banat. Patay pa ako. Ayan, left. Left. City pre. Sorry. Right. Baba na, tara. Ito, one up. Tangina mo. Mid. Tapore. 2 minutes na, 2 minutes. Angat mid. Oh, dali. MS tayo, dali. Lumabas ka na, pitch. Tanga ka rin. Baba na. Parait na tayo, gang. Clashing right. Tanga ng bata mo, no? Ayaw ko lumabas. Ayaw pa lumabas. Patay tuloy ako. Dito kasi, namatay. Grabe yung yellow sa akin. Yung E tsaka F. Sa baba, ano? Waiting ako. Maraming dito. Kina, baba na. Di-damage ko nung earl, ah. Mid. Angat mid. Thank you. Natay ako kaya ang paro. Angat. Compress, dali. MH tayo, 5, 4, 3, 2, 1, tara, baba. Left. Laban nag-OT. Try ka. Ayaw na rin talaga nila kumuntas kahit normal lang. Kinukuna ang lahat. Sunod na gang. Time brain. Yan pa, mayroon pa kalaban. Putang ina mo dayo. Job ko ka.
Nice game. Nice game. Saan tayo ya? Red tayo ya? Red tayo. Oh. Ang seti. Tilted yan. Kaya, Pops Gabeng. Saan? Saan kayo? Red tayo, red. Aldo. Sa POE ako. Aray ko ah! Sige, dito na lang sa tambayan. Tangina, 5 kills na lang ulit.